Vuvu 的天使朋友 Baru sa sekaulan Nua cemas sa marka kali Java ni Vuvu Tutua cavil Pajalu nangata Sivapuro katulima a cavil ni Vuvu Ini ka pacariva tata Tapuro katulima a kinakeri ni Vuvu lakua na pupicul a kinacava-cavan cemege daravat a maca lemang danan naravat a calinga pacetucu makatianan a pajur-jur tua jaum ini ka na kitulu lakua malalua ya ravat senu semusu-susu tua kinilang da tua cao ciker nua bukasi no ni ciu no remah kecan no i cuma kati Vuvu semua suap kemesa-kesa benata ketua itu izua nu na kemavi cetua shikau ni maju savai ka semavavua Kivuti Vuvu no i cuma kijen a pacemasurem masepelijen Pija mangiru aja kinacava-cavan no kisu sepela naken vaikaken na semavavua maru na masu sakecua na ngai ijen ayang Jalepan a takalakalan nekanan nuna lemangda tu sakecu ti maju. Lakwa sakecu ti Vuvu tucu akadav ayang. Saka na salinga ti maju tu sazuain a inuri nua sinjia. Sana kivu ti maju tu gara-gara lenaken ayang. Ka semazua kivala a marka sinjia namanya tua kakudanan ni maju ana ki tangez ta kroz nua paling nia maju na kipo sanger tua teku-teku ana ki cakaviz na parozepuz a kina mudinganan maklang to ini kana sarungwak Kapacun canuaman a curuvu a mangcengceza. Migatsa la kamasi kirajan malvaravat a pasakumakan canuaman. A kinezuanan ni Vuvu a panalingulan vinakuan saka sarungua-ngua kanga. Lakwa temurek a panalingulan sa kivu ti maju. Ka semamazaken itua vakuan a kakarengan. Papi sepi naken naravat tua nakuya-kuya. Lemita tu vengin mi sepi-sepi akan tua nama cacai anga a cao-cao. Papa cuna naken uta. Tu izua semakumakan imaza a cao-cao. Sa sabutai akan a pakan tua na semabakar a nanman manga. Pai ini yang akaken a pugarang a keman no mukadadaw. Ini kaken na sekatakad no kazamazamaj. Sini papuceme langakan nua ko cemkemkel. Lakwa ini ka makuda aya kuisang. Cara izua na kuya-kuya a cemas. Salinga-linga tu mara petua ku nasi aya
sakamaya tivuvu. Sa kivu uta tivuvu tu. Amina pakatua ngadan ni Yesu a kikaung a uri suliva cicen. No pakatua ngadan ni Yesu a avan a makati a vanira datua na kuya-kuya at semas aya timaju. Na pasasamali nga a lemangdangda a mapulat. Matu para muramur no kivu tivuvu. Lakwa patsun na pasatsasav sa pazuro nga kivu timaju. Kasitsuayan ay tsuy lakadi-kadi. Izwa na matsay i kumakan ka pualala ka babayan. Kamashi zwa inyanga ka kinaizwanan sa umak. No sikilaing tua kakudanan noa sepaywan. A namatsay no pualala ka babayan. Sinan parisi aravat. Amina camkemkel noa kilalaing. Neka no zuma temuro a kidadet. Manasika kemasi zoanga. Vaika nanga sa umak. No kinemenem tivovo. Avancu a nakuya-kuya a cemas a kilinga-linga vatua saluan ni maju. Saka kemelia masaluan ti maju to amin ti Yesu nuri jamakaya taicu a nakuya-kuya a cemas. Sa kisilengwa kati maju sa pazurung nga cemau cikel. Ka 60 ka cawil a pijay sangas, nekanan no sinjia i kinalan tazwa. Pakatua pinanet a kakudanan, katua pinakapalisi a sikudan to kemuda i kinalan. A maro ca kinalan a sitsuayan a pinakai curado. Sinan parisi a ravat a izua a kajunangan. Izua kasi mamiling a upo. Izua kinatsilay a tapaw. Izua sangasangasan na papukuluan. Izua mapatsutunanan a cimbelan tua marka javuvu a pika kumakanan. Tucu sinan parisi nga penulat. Si pacacau cik-ciker tu nakuya liadet. No maro ini ka makati a ini kamun a ri cemalivat. Nakuya kuriav a garugo. Nakuya uta cemapis tua marka cemer tua kasiv. Ayatua macacau cik-ciker a takalakalan. Ana cemalivat izua cara sakecu. Tuki izua pasitsevungan a kipaola aya. Lakwa ka mangcezanga a sinjia a sema kinalan. Pasemala-mala to no masalu ijen tua pitsur a invalutan ni Yesu sace kasalo to. Sini sa kacawan ni Kristo masa kiliva ketua cau-cau a timay mga pai uri gemauga vetua kakulidan a sulivajan a cau-cau aya. Pai tazua pakatua saluan tua cemas a marka sinjia saka mama-mama a jemalun itua cem-cemelanga a sinan parisi a kajunangan. Sa tagila semenai. Sa pasaseka-sekasi a mereka na zempul a mereka supung.
Sa livashi namirazu ka tsumel pokashi-kashiv. Ka pidanga kadav tua si pari masumasuj. Talangta nga sa tsedashi nga nua kadav marika upo katsilay. Pai kamashi zuanga azwa kajunangan ini nga ka sinan parisi. Namasan kakivanga-vanga nga. Namasan kakituluan nga. Tua kakudan nua casvalitan. Sa kivo uta tivuvu. Ini ka magalu-galu aca parisian kasitsuayan. Lakwa masa cakinasaruan ca Yesu saka maru na masu kajaya nga takalakalan. Masasaruan nua takalakalan tua tsemas sa na camakaya nga tua rekucan. Kapatsun tivuvu tu na pasasamali nga mapulat pasama siya kasakivo nga mayatutsu. Maravake naravat canumun tua no pinangcizan inuri canoaken. Ini kamanu na marku caken. Ayatua izua ti Yesus sama ana kizang canoaken. Lakwa amin na calakilivakan ti Yesu senay aku kinasaigu. Saka ini kaken na saigu semupu tua sesyo uta. Avan na ku siki paparange jecanomon. Pusala jecanoaken inuri. Sa kivu uta tivuvu. Azwa na kuya-kuya cemas. Cara lememet canoaken. Tusika ramalengangaken. Ini kelak-kelang tu curuvu aku salah-salaj sa sekaulan nua cemas. Pai sanejili nga mapulat. Mapatutun na sapuluan nua wavulungan mudingan cai vuvu. Ayatua ka muvulunga nga ti vuvu ini nga ka makati pacacikel semavavua. Mecalikedi nga kakivalain. Izwa no nekano kini sasujuan cau-cau kemasi kajama-jaman pace masurem. Pai namasan sa sekaulan nua cemas sama pulat. Izwa mama-mama sipatsunan. No pacacike-cike licen ikinalan ula pakakatsu-katsuin ijen kivala cai vuvu. Kina tebe-tebelan nua wavaya-vayan katua wavulungan. Ula papujikang sema cai vuvu inuri aya. Pai tazua kadav ka lihai-lihai kiokai na kamila jeti vuvu dudu tetua kazung itua kakaizuana nangata ni maju. Jemeli-jeli pasa canuaken sa kivu mayatutsu. Maravake naravat tua kivalisake denua marka cakaka kemasi kiokai. Sarungua-ngua nga aku kinatakadan lemita tua wengin. Na sarungua nga uta aku kinacava-cavan aya. Malavai jen cai vuvu. Ana cemauciker tua picur pakacai Yesus sama. Saka makati nga casav kemasi tua rekucan. Kata parisian takalakalan. Malva tua pinualakan cai Yesu. Saka pinagawgawan nga ijen tua kakuridan. Sulivacan. Ulajen nakisan sa sekaulan nua cemas tua timay manga.